Tuni ni 27, kua 2022 ni in a, saptuamna tang kum 2023 chiang a centenary lopna ding mun leh mual suangkhuh kiluan tak khiahna ding mun laihna leh sepna pai lellel. Hiai a nasemte singpi ding, singpi refreshment saitute, singpi lim taktak a hon na bawlsaktute hi ua. Hiai nasep khawl laitak ahi a, hiai suang leh lei laihna pai zom lellel. Sep tha it mahmah, tha it mahmah hi. Biakin mai mun suang leh lei saite hiai bangin a kisung a etlawm mahmah mun zang lianpi hong suak thei ding a kilang ahihmanin a biakin hong tual lian tuam ahi. Hiai lam ah lei sai sunna a kipan hon a, hiai mun ah lei sai, hiai mun ah kisung vum nawn dia, mun zang lianpi hong suak nawn di a lamet ahi. Nasepna tha it thei mahmah ua. Hihtheih lam chiat ah pan, theih tawp a kila, pan kila lellel ahi.